Of course, comrades, the proliferation of political parties is meant to eat from our base. Amanye ama-comrade wethu have formed these parties because abanye babo bathi, hayi, we can't work with Ramaphosa. Bazibiza ngokuthi zii-RET forces. I-RET ke, maqabane, yi-concept evela apha kwa-ANC. When we came into Mangaung in that conference, Nomla clobbered me there. Ekhokhele enye into phaa kuthiwa iZumantashi. Wandibetha uNomvula man kulaa nkomfa, ndathi ndiza kufumana one day. Wandileqa umama action phaa. Sasityiwa into kuthiwa iZumantashi. And when we arrived at that conference, it was the centenary of the ANC. And then our strategy and tactics was amended. And then we said at the turn of the century in our strategy and tactics, the second, we defined a phase that after the century, we are now 112 or 100 and whatever years. What we are chasing, which we inserted in our strategy and tactics, is now economic freedom. We said we are chasing economic freedom because we have achieved political freedom. Mandela and them have achieved that. Luthuli, from 1912, we got into Pretoria, even though we didn't get there with arms. But we are now in power, we are in charge. We then said the second, not decade, phase must be defined by economic freedom. And then in Mangaung, we talked about radical economic transformation for the first time in the strategy and tactics of the ANC. In Nasrec, in that conference where we lost, we're supporting NDZ. Noko, in that conference, we managed to come back, but satyiwa ngomnye umgodi phaa eNasrec, ningayi kuwo too much. Bonke abantu abakhokhasa kulaa mgodi eNasrec ababuyi. And abaxelela kule last conference bekhokhasa kulaa mgodi, wandihleka uNono Maloyi, bathi ngamabhubhezi, ndathi, hey madoda, phumani kulaa mgodi ndivela kuwo. Ngawuthi ndinishiye, mandinyuke intaba. Ndanyuka intaba, xa ndifika phaa entabeni nda-adresa, ndathi laa ntaba madoda ifana nentaba yaSiyoni. Ee, ha o kile wa tsamaya ZCC o tla tseba hore ke bua ka eng. Ee, ha o kena Polokwane o na le thaba mole ya Sioni mole. Ka re thaba ele e tshwana le thaba ya Sioni, e re ke le siye bana mokoting o ke tswa ho ona. And akange baphume kulaa mgodi. So xa sifika kulaa nkomfa eNasrec, we then began to give meaning to what we mean by RET in our policies, giving meaning to the strategy and tactics, talking about radical economy. We then said a whole lot of things. Land will be returned without compensation. That's what we said. And then we said the Reserve Bank must be nationalized. That's what we said. We said we must create a state mining company, pharmaceutical companies, and all of that in the hands of the state. That's what we said. We must move faster. Now, I'm answering Ramaphosa's issue. When people say Ramaphosa is a man of white people, and Ramaphosa was brought in that conference of Zumantash as deputy president of the ANC. He was a businessman, as clearly an additional member of the ANC. Enazo eziplasi zakhe zophalaphala sizibonayo namhlanje. Samsukela, samlanda, samenza president. We made him deputy president of the ANC. And then he served our organization. And then nina nabona ukuthi it's not enough, he must be president. Because xa usukela indoda uyenza i-deputy, funeka uyazi ukuthi you are raising ezinye izinto. Awunayilwisa ke ngoku xa isezibona ukuthi funeka iphathe. Nina bantu be-ANC, because anifani namaChina, aninayo i-succession plan. That's why everybody at any given point in time today, big as we are, think of themselves they can lead. Akho mbuzo omnye. Uyabona phaa ekhaya, utata nomama sazalwa silishumi. I'm the last born. Ndingunyana wokugqibela kaDelhlazo wokoluka. Ndina 37, uyaqonda, ndayixhego ekwekwe exhego ukoluka kwam. Le nto yandinika ithuba lokuthi ndibe namava wokuthi nam ndingabeka phaa ekhaya. Kodwa kukho abakhuluwa endlini kwaJola. Awuthethi ngoba uyiminister phaa ekhaya. You don't speak because you are Secretary General. Xa ndifika phaa ndiba ngumntana, ndithi thetha bhuti omkhulu. There is no transition. There is a process of leadership. Ithi ke ngoku xa ndibuyileyo ndithi ndiyindoda, kuthiwe hayi kwedini, nawe ungaphawuli, sike sikuve ukuthi uthini, ngoba ingathi uyifikele le nto sikuyo apha kwaJola. Ndithi xa ndiphakamayo bandijonge bathi tyhini, ivuthiwe le ntwana. Now ndithetha ngesiko because nezithethe, comrades, even in the organization is like that. There is no organization without culture. Ufike kwiSANCO nizophathwa ngumuntu oculayo ningamazi, hurhandijodo, nizibuze ngomso, hey madoda, loo nto uyazelaphi iSANCO? Abuye azoniphatha apha xa kaniphetheyo because uninike imali, unibhatele, nothuke ukuthi lo mntu sasimfumana phi. I-organization ekhokhelwa ngokuthi ubani unobungaphi ayingombutho loo nto. You are killing the culture. Awunawufika phaa endlini, xa ufikayo ubuze uqabele ngaphezulu because ube yiminister, ube kumthetho kwaMbalula, soze yenzeke loo nto. Ubethwa ufike phaa, kufike kuhleli ixhego phaa or ubhuti omkhulu engasebenzi, unemployed, kodwa le nto ilapha engqondweni eyalaa mzi izawulahleka, irevolution ihambe because sizawukhokhelwa ngoomafikizolo abangafuni uphatha umthetho. So yathi sihamba ke le ndlela, sayahamba le ndlela maqabane, sazofika apha sikhoyo. Wanyulwa uMatamela, wanyulwa waba ngupresident, waba ngudeputy, waba ngupresident. Samonyula sizimembara ze-ANC, simazi ukuthi unemali, but iipolicy ze-ANC azisheyipwa nguCyril as our president. If ever ANC you think it is selling out, it means the ANC has got weak leadership. AyingoCyril, ngaba bantu bakhokhela noCyril abangamatyhwatyhwaku, abangananyani, abanganamva nomphambili. Xa kufuneka bathethe izinto entlanganisweni babulawa yidyudyu because umntu ugada isihlalo sakhe. Akhona entlanganiso enye uRamaphosa ke wanqandela umntu athethe. Eyona ndoda ke elungileyo apha kwe-ANC ekhokhelayo engakhohlakalanga ngulo Ramaphosa. Hawu, Ramaphosa kaSisuthu ba re ke konyana. Ndiye ingathi nam ndingamshukumisa noba kungempama ngamanye amala, ndiqonde ukuthi hey, lo bhuti umdala kum, ubhuti ngutata lo mntu kum, 70 years. Jonga ndiphi mna, ndisaleqa apha ko-50. Ulunge gqithi, ade andinqande, hayi Mbaks, khawume, abantu be-ANC abenziwe luhlobo. Ndithi ngawume mongameli, abagezi abantu bahamba ngena ngenje ecaweni. Awuthi sike sibavuthulule iindlebe ezi nje, athi abantu bombutho abaphathwa ngolu hlobo. And uRamaphosa has never vetoed NEC decisions. Never. Yes, we do have challenges, comrades. Our revolution at some point, and this revolution does have challenges like any other revolution. And that cannot be pinned on Ramaphosa. Comrades have got challenges, the organization responds. Today when we respond to this notion that we are corrupt, sometimes even corruption that has been preached out there, it's us ANC members who have preached corruption more than any other thing. See it. And now society look up to us to say, how are they going to respond? We go to a conference. This conference that adopted radical policies, it also adopted radical policies in relation to how we must deal with corruption, in as far as how it affects members of the ANC. We became very radical. And society today does not see that radicalism. Thina sihambe sagqitha ne-constitution. Constitution talks about presumption of innocence. Noba ubanjiwe kutsho unetyala. Kwa ANC sathi sulinda lo nonsense, step aside. Ndimvile uFaku umeya waseWelkom, ichairperson yeSalga, indiphikisa ngalaa meya waseKopanong ethetha isilungu sejurisprudence. Ndathi kwa ANC yaphela loo nto leyo. Le nto le uStofile ayithetha, ndicela niyomfaka isikolo madoda, u-undermine i-renewal. And indaba yokuqala, ndingunobhala we-ANC, andingunobhala weSANCO or we-Communist Party or weCOSATU. Awuzundixelela, Mike, ngomso ukuthi xa ndidila nevithiviti lomntu nje apha esitratweni funeka ndiyoconsulta wena. Ndisebenzisa i-constitution ye-ANC. And I'm accountable to the NEC. Wena ungaske uzicenge shem uzothi nobhala khawume. Masibonisane ndoda kuthi. Uyaphi ngalo mcimbi? Ungandi-address etivini ngoba sizawubhidana. Society will never understand us. Sizawucinga sikwi-revolution. Le nto amacomrade ayenzayo addressane etivini ibe ngufokofokolo. Nicinga bafana niyibambile, bemane bekuxelela xa uyosela utywala umbambile umbalula. Awubambanga, nimosha umbutho. Because there's nothing that says why you can't go to Mbalula at Luthuli House and say, Nobhala, ndifuna uku-addressa ngale nto ugqiba uyithetha apha before sithethe. There are comrades of COSATU. I admire those comrades from now. I spoke about Linkabula and I defended her. Members of NEHAWU at UNISA. But no, we wanted to respond to you, but we want to explain to you where we come from before we respond to you. We are not against the Vice Chancellor. There are things that you are not aware of. We as members of the union in that university, we've got issues about. Asikakadibani nangoku. But I've got respect for them because that's how organizations operate. Especially if we are not a problem to each other.